Dzień dobry drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będę się troszkę chwalić, bo dostałam prezent. Dostałam, drodzy Państwo, Nikona D80. Dzisiaj taki jest dzień oczywiście po drodze, jak to zawsze, ale dzisiaj sobie troszkę strzelam takiej korporacyjnej, mojej ulubionej, korporacyjnych Katowic, tym właśnie Nikonem D80, ale będę Państwu też pokazywać oczywiście zdjęcia inne. Jak Państwo tutaj widzicie, na tym moim Nikonie nie ma kitowego obiektywu. Ja go dostałam z kitowym obiektywem, ale kitowy obiektyw sprzedałam, ponieważ miał jakiś luźny tubus, nie do końca się zachowywał tak, że mu ufałam. Więc go sprzedałam i dzięki temu ten oto obiektyw, to jest 50 1.8D, czyli ten ze śrubą, który wygląda kapitalnie. Ja się, drodzy Państwo, obracam, bo wiatr wieje prosto w mikrofon, więc nie chcę, żebyście cierpieli. Wygląda kapitalnie ten obiektyw. Równie dobrze mógłby być na lustrzance analogowej i chyba z lustrzanki analogowej pochodzi. Nie sprawdziłam tego, drodzy Państwo. Ja Państwu powiem, jak to się w ogóle stało, że ja weszłam w posiadanie takiego fajnego aparatu. Otóż moja koleżanka, z którą zaczęłam też troszkę współpracować zawodowo, a z którą znamy się prywatnie, zapytała mnie kiedyś, czy ja bym nie chciała takiego aparatu. A ja nigdy na żaden aparat nie powiedziałam nie. Poza tym taki aparat, drodzy Państwo, to dla mnie 20 lat temu mniej więcej, jak on wyszedł, czy może 19, jak sprawdzę, to Państwu to napiszę. To była prawdziwa definicja takiego pro aparatu. Jeszcze tutaj on ma to okienko, na którym widać wszystko, co on, jakie ma parametry, których przecież wtedy zupełnie nie rozumiałam. Więc taki aparat to było takie trochę spełnienie marzeń. I teraz, jak rozumiem już te wszystkie parametry, to, drodzy Państwo, sprawia mi taką przyjemność fotografowanie nim, bo to jest aparat po prostu do zdjęć. To nie jest aparat do wideo, ponieważ on nie ma żadnej funkcji wideo. To nie jest aparat z żadnymi funkcjami AI. Jedyna chyba super mega funkcja, jaką on ma, to jest bracketing, do którego jest tutaj, jak Państwo widzicie, osobny przycisk. A poza tym to jest po prostu aparat do po prostu robienia zdjęć. I to jest w nim niesamowite. Ta 50, którą tutaj mam, mnie się bardzo zdjęcia z niej podobają. Ona, wiadomo, nie jest jakoś dramatycznie ostra, jak jest w pełni otwarta, ale jest wystarczająco ostra. Ja więcej nie potrzebuję. I bardzo, bardzo mi się podoba i bardzo, bardzo ją lubię. I za co po prostu uwielbiam ten aparat, to jest optyczny wizjer. Jak wiecie, drodzy Państwo, ja kupiłam jakiś czas temu sobie EP1 Olympusa w takiej tęsknocie troszkę za retroaparatem. Ale to EP1 niestety ma ekran. I ten ekran w takie dni, na przykład jak dziś, bardzo słoneczne i bardzo jasne, nie do końca daje radę. A tutaj z optycznym wizjerem, no to ja nie mam żadnego problemu z robieniem zdjęć. Wszystko działa super i w ogóle jest ekstra. I tu, drodzy Państwo, jeśli się Państwo zastanawiacie, czy taka stara lustrzanka 10 megapikselowa, drodzy Państwo, tylko 10 megapikseli. I czegoż potrzeba do szczęścia więcej? Czy taka lustrzanka jest wystarczająca, to ja powiem tak, czy chciałabym się na niej uczyć fotografii? Pewnie nie, bo nadal moim zdaniem łatwiej jest się uczyć fotografii na bezlusterkowcu
gdzie natychmiast na ekranie widzimy wszelkie zmiany. Tutaj jest ekran, ale nie ma w nim live view. Nawet na nim nie widać parametrów, tak jak w tych późniejszych Nikonach było widać. On po prostu nam... możemy sobie zrobić podgląd zdjęć na nim. Czy to jest szałowy ekran? Absolutnie nie. To nie jest ekran, któremu ja bym ufała w żaden sposób. Drodzy Państwo, korpocentrum świata. Tak się odbija od niego mocno światło, że mnie tak razi, że szok. Ale to takie fajne, abstrakcyjne zdjęcie powinno wyjść. Tych właśnie tutaj płytek. Widzicie Państwo, nie? Jakie to są takie płytki śmieszne. Ciekawa jestem, jak ona wyjdzie. No i ja, jak sobie nim robię zdjęcia, to Państwu powiem, że ja nawet się jakoś specjalnie nie wysiłowałam, żeby je sprawdzać od razu. A właściwie ich nie sprawdzam. Drodzy Państwo, jakie piękne motory. To nie jest pożądany efekt, ale motory są ekstra. No i co Państwu powiem, ja jeszcze nie znam tego aparatu jak w 100%, ale jak się w 100% poznamy, to na pewno Państwu o nim więcej opowiem. Natomiast posiadanie jego zaczyna budzić w moim sercu pewien dylemat. Dylemat posiadania dwóch aparatów w celach zdjęć retro, bo nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens. Drodzy Państwo, zatrzymała mnie ochrona. Nie pomyślałam, że robię obiekt prywatny, więc że może mnie ochrona zatrzymać. No ale mnie zatrzymała, więc muszę troszkę uważać. No i co jeszcze chciałam Państwu o tym Nikonie powiedzieć? Chciałam Państwu o nim powiedzieć, że przez to, że mam tą 50, to trochę tak chyba jakbym miała 75, jak się nie mylę. Jeśli to dobrze przeliczam, ale ja w liczeniu mocno nie jestem. Więc jeśli to jest tak, jakbym miała to 75, no to jest ogniskowa czy pole widzenia, które ja bardzo lubię. Bo ono jest, ja lubię wąskie pole widzenia, to mi daje radość, jak mam wąskie pole widzenia. I powiem Państwu, z czego jeszcze bardzo mi się przyjemnie korzysta. Z tego wyświetlacza u góry, na którym sobie widzę parametry. To pięknie taki ciach. Na którym widzę parametry i nie muszę się zastanawiać, co ustawiam. I też, czy widzę, czy nie widzę w tym ekraniku parametry, w sensie w ekraniku w wizjerze nie ma aż takiego znaczenia, bo mam je ustawione już wcześniej. Gdzie ja jestem, gdzie ja mam iść prosto. Ja oczywiście jestem, drodzy Państwo, w drodze na spotkanie. Jest poranek piątkowy, więc to jest wszystko przy okazji i po drodze. O ludzie, widzicie Państwo to? Te budynki są takie trochę przerażające, nie ukrywam. Ale zdjęcia przez to wychodzą całkiem niezłe, bo są po prostu inne. No i co chciałam Państwu powiedzieć? Czy ja tego Nikona polecam w 2025 roku? A pewnie. Bardzo fajny aparat. Bardzo przyjemny do użycia. Bardzo wygodny do noszenia w ręku. Gdzie Państwo, znowu go mam na pasku na nadgarstku. Trzymam go w ręku, jest bardzo wygodnie. Nikon to tak już ma, że jest wygodny. Z tym obiektywem zdjęcia wychodzą super. I on ma tą matrycę CCD jeszcze. Brama, ale nie fajna. On ma tą matrycę CCD, więc powinny wychodzić kolory z niego szałowe. O jakich szałowości i to, czy właśnie będzie mógł być taką alternatywą dla analoga, której ja ciągle szukam.
to zobaczy dopiero na zdjęciach, bo ja tak naprawdę bardzo mało nim zdjęć jeszcze zrobiłam i jeszcze tego nie wiem. Ale sama przyjemność użytkowania i prostota użytkowania, to się w ogóle nie wchodzi w menu. Ja tu w menu weszłam raz i dziękuję bardzo. Jakbym chciała zmienić kolory, to wejdę w menu. Na razie jestem chyba na profilu Vivid, czyli tym takim żywym. No bo są ładne kolory wszędzie, to dlaczego nie? I chcę zobaczyć, jak one wyjdą. Nie jestem nawet na standardowym, tylko właśnie na tym, gdzie kolory powinny być troszkę podkręcone. Dobrze, drodzy Państwo, bo ja już zaczynam się śpieszyć. W związku z czym ja się z Państwem pożegnam z taką myślą, że jeżeli ktoś z Państwa chce zrobić komuś prezent, kto lubi fotografię, to danie mu czy jej starego aparatu jest kapitalnym pomysłem. Daje mnóstwo radości. Ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że ten aparat dostałam. Agnieszka, jeszcze raz wielkie dzięki. Sprawiłaś mi ogromną radość i przyjemność tymże darem. I tak, drodzy Państwo, to chyba na tym sobie zakończymy. Oczywiście cały czas sobie lecą zdjęcia. Do usłyszenia, drodzy Państwo, i zobaczenia w następnym filmie. To dzisiaj takie było króciutkie trochę pierwsze wrażenia z tego właśnie Nikona, którego już ogromnie lubię za jego prostotę. Tu nawet jest ten, to jest ekstra, ten plastikowa osłonka na ekran. Zawsze mi się wydawało, że to takie super aparaty mają ten taki plastik fantastik na ekraniku. No i trochę tak było. Dobra, drodzy Państwo, do zobaczenia.